Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam Malaysia Madani dan salam Pintar Kadri. Saya Nurul Syazwani binti Syarin merupakan moderator anda untuk sesi sembang santai bersama Yudik pada malam ini. Di sini, saya akan memperkenalkan ahli kumpulan saya yang terdiri daripada 2 ahli panel dan seorang hos. Baiklah, saya ingin berjemput Cik Dalili untuk memperkenalkan diri beliau terlebih dahulu. Assalamualaikum dan selamat malam. Nama saya Nurul Dalili dan saya akan menjadi hos anda untuk malam ini. Baiklah, terima kasih Cik Dalili. Seterusnya kita akan berkenal kepada panel pertama kita iaitu Cik Wan Nur Alia. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama yang diberi Wan Nur Alia binti Muhammad Rosli. Saya merupakan panel pertama anda pada malam ini. Terima kasih. Baik, terima kasih kepada Cik Wan Nur Alia. Kita akan terus beralih kepada panel kedua kita iaitu Cik Tracy. Baiklah, selamat malam dan selamat Presiden Jubilee yang akan menjadi panel kedua pada hari ini. Sekian, terima kasih. Terima kasih. Baiklah, ahli kumpulan pun sudah saya perkenalkan. Seterusnya, sebelum saya menjemput tamu kita pada malam ini, ingin saya menceritakan serba sedikit latar belakang beliau. Beliau merupakan mahasiswa dari program administrasi negara di Universiti Wahama Dewa dan sekarang beliau sedang menempuhi semester 5 di Universiti Gadjah Mada sebagai pertukaran mahasiswa Merdeka 2. Antara pengalaman yang dimiliki oleh beliau ialah beliau pernah menjadi anggota Departemen Pendidikan Kajian dan Strategi pada tahun 2020 sehinggalah 2021. Baiklah, tanpa melengahkan masa lagi, dijemput saudara Yudik untuk memperkenalkan diri beliau. Dipersilakan. Baik, selamat malam. Terima kasih atas kesempatan dan waktu yang telah diberikan kepada saya. Perkenalkan, nama saya Muhammad Taikyudin Ramdhani, biasa dipanggil Yudi. Saya merupakan mahasiswa dari Universitas Wahama Dewa. Dan tentunya saat ini saya sedang aktif mengikuti kegiatan dari Kampus Merdeka, dari Pertukaran Mahasiswa Merdeka, dari Student Exchange skala nasional atau se-Indonesia, dan mengikuti magang Merdeka atau studi dependen bersertifikat. Dan saat ini saya sedang setelah usai menempuh MSIB di Dispenduk Capil Kota Surabaya. Sekian dan terima kasih. Terima kasih kepada saudara Yudik. Seterusnya, sebelum kita kepada topik utama kita iaitu pendidikan, ingin saya memberi sedikit pengenalan tentang pendidikan itu sendiri. Baiklah, pendidikan di Malaysia adalah salah satu usaha yang berterusan di negara Malaysia bagi meningkatkan pencapaian akademik pelajar berteraskan konsep keseimbangan dari segi jasmani, emosi, rohani dan intelek. Pendidikan di Malaysia merupakan sesuatu proses yang berterusan bagi mengembangkan potensi individu sendiri ke arah kecemerlangan akademik serta mempunyai kepelbagaian kemahiran secara menyeluruh dan bersepadu selaras dengan hasrat kerajaan bagi melahirkan generasi yang berketerampilan dan berdaya saing di peringkat global. Jadi, ingin saya jelaskan di sini ialah kita mengetahui bahawa pendidikan sangat penting bagi melahirkan anak yang baik lagi cerdik, selaras dengan slogan yang sering diungkapkan oleh Ketua Pengarah Kementerian Pendidikan Malaysia kita, iaitu Datuk Haji Fakhruddin Haji Ghazali. Baiklah, tanpa kita melengahkan masa, Cik Alia, bolehkah Cik menerangkan serba sedikit tentang cara pendidikan atau cara perkembangan di Malaysia kita? Terima kasih kepada moderator tentang soalan yang diajukan tadi.
Pendidikan di Malaysia dibahagi kepada dua, iaitu pendidikan rendah dan pendidikan menengah. Pertama sekali, saya akan menerangkan pendidikan rendah. Pendidikan rendah adalah program yang ditawarkan kepada kanak-kanak yang bermula pada umur 7 tahun hingga mereka capai 12 tahun. Ini merupakan pendidikan formal bagi mereka di Malaysia. Walaupun terdapat sebahagian daripada mereka telah mengakhiri pendidikan prasekolah sebelum IT, hal ini kerana pendidikan rendah dikawal sepenuhnya oleh Kementerian Pendidikan Malaysia di bawah Akta Pendidikan 1996 atau 550. Pendidikan rendah merupakan pendidikan yang wajib yang perlu diberikan kepada kanak-kanak di Malaysia apabila mereka mencapai umur yang diperlukan. Sebelum kita dilanda COVID-19, proses pendaftaran kanak-kanak ke pendidikan rendah bermula pada mereka mencapai umur 7 tahun pada hari pertama bulan Januari. Terdapat dua jenis aliran yang dikenalikan oleh sekolah-sekolah kerajaan di Malaysia, iaitu aliran perdana bagi murid-murid biasa dan aliran pendidikan khas bagi murid berkelakuan khas bagi yang orang kurang upaya. Seterusnya saya akan menerangkan tentang pendidikan menengah. Manakala pendidikan menengah pula merupakan peringkat kedua selepas pendidikan rendah. Pendidikan menengah ini ditawarkan kepada remaja yang berumur 13 tahun hingga 17 tahun. Selain itu, pendidikan menengah ini dibahagi kepada 4 buah sekolah, iaitu sekolah akademik yang lebih kepada sekolah biasa dan sekolah berasrama penuh. Selain itu, sekolah teknik dan vokasional kepada murid-murid yang lebih suka kemahiran daripada akademik. Seterusnya, terdapat juga sekolah sukan dan akhir sekali kita di Malaysia juga terdapat juga sekolah menengah kebangsaan agama. Seterusnya, apabila mereka berusia 17 tahun, setiap pelajar di Malaysia diwajibkan untuk menduduki SPM atau lebih dikenali sebagai Sijil Pelajaran Malaysia. Ianya merupakan ujian terakhir pendidikan menengah sebelum menyambung pelajaran ke peringkat pra-universiti. Jika terdapat pelajar yang gagal untuk mendapat Sijil Pelajaran Malaysia ini, mereka akan gagal untuk menyambung ke universiti-universiti di Malaysia. Dan akhir sekali saya akan menerangkan cara pemakaian pelajar di Malaysia ini. Bagi sekolah rendah, pelajar perempuan Muslim berbaju kurung dan bertudung warna putih serta pakai susut tepi berwarna biru gelap. Manakala non-Muslim, blus putih, lengan pendek dan penover berwarna biru gelap. Bagi lelaki, kemeja putih, tali leher biru, seluar panjang berwarna biru gelap, kasut dan stoking putih. Manakala cara pemakaian pelajar di sekolah menengah pula, Muslim, bagi pelajar Muslim iaitu khususnya perempuan, mereka berbaju kurung dan berwarna putih, tetapi kainnya adalah susut tepi berwarna biru cair. Manakala non-Muslim, blus putih dengan lengan pendek dan penover berwarna biru cair. Dan akhir sekali lelaki, kemeja putih, tali leher berwarna hijau, seluar panjang berwarna hijau gelap. Kasut pula ikut sekolah. Kadang sekolah mengikut kasut hitam, setengahnya mengikut kasut putih. Itu saja daripada saya. Terima kasih. Terima kasih atas penerangan yang semangat oleh Cik Wan Nur Alia. Seterusnya, bagaimanakah dengan pendapat Cik Tracy berkaitan dengan pendidikan tinggi seperti universiti atau institusi pendidikan? Dan bolehkah Encik Tracy terangkan sedikit tentang pendidikan di Sabah? Adakah pendidikan di Sabah sama dengan pendidikan di Malaysia, di semenanjung Malaysia kita ni? Okey, terima kasih kepada moderator. Apa yang saya faham tentang universiti dan juga institut pendidikan. Okay.
Universiti ini dia institut atau pusat pengajian tinggi yang memberikan ilmu dalam pelbagai bidang dan menjalankan penyelidikan ilmiah yang menganugerahkan pelbagai peringkat ijazah. Contoh di universiti ini kan dia ada banyak aliran, contoh perubatan, sains dan sebagainya. Jadi dia menyediakan pelbagai bidang untuk pelajar-pelajar yang ingin melanjutkan pelajaran di bidang yang diminati. Manakala Institut Pendidikan Guru ini dia lebih memfokuskan kepada mendidik bakal guru. Jadi Institut Pendidikan Guru Malaysia ini merupakan institut pengajian tinggi yang melatih bakal-bakal guru sekolah rendah. Sekolah rendah ni kalau di Indonesia dia SD. Jadi di Malaysia ni semua institut pendidikan guru, kampus atau IPGK ini dikelola oleh Institut Pendidikan Guru Malaysia, Kementerian Pelajaran Malaysia iaitu IPGM KPM yang bertempat di Cyberjaya. Okey, berkenaan dengan pendidikan di Sabah dengan pendidikan di Semenanjung Malaysia sama sahaja selaras sebab pendidikan di Malaysia ni semuanya selaras, cuma yang membezakan di antara pendidikan di Sabah dan pendidikan di Malaysia di Semenanjung Malaysia ialah dari segi infrastruktur. Maklum kita ketahui bahawa infrastruktur di Sabah masih lagi berkembang, namun apa yang saya perhatikan baru-baru ini sudah semakin baiklah dari yang saya sekolah dulu gitu. Okey, itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih. Wah, sangat menarik dan jelas penerangan yang diberikan oleh Cik Tracy kita. Jadi, dan nama pun Sembang Santai bersama Yudik, mesti ramai yang sedang menantikan kehadiran beliau. Tanpa melengahkan masa, saya ingin menanyakan 2 soalan kepada tamu kita, iaitu Yudik. Anda bersedia ke? Saya ingin menanyakan 2 soalan kepada anda. Yap, saya bersedia untuk menjawab pertanyaan dari teman-teman. Silakan. Okay, yang pertama, bagaimanakah cara persekolahan dan institusi pendidikan di Indonesia? Dan yang kedua, bolehkah saudara Yudik terangkan secara sedikit tentang jurusan yang kamu sedang ambil di universiti sekarang ini? Oke, baik, terima kasih atas waktu dan kesempatan yang telah diberikan. Di sini saya akan sharing ya teman-teman bagaimana sistem pendidikan yang ada di Indonesia dan bagaimana sih sebenarnya visi dan misi dari pendidikan Indonesia secara umum. Sebenarnya adalah dalam rangka mewujudkan cita-cita untuk mencerdaskan kehidupan bangsa Indonesia adalah sejalan dengan visi pendidikan dan kebudayaan, atau bisa disebut dengan Kemdikbud, yang dimana hal tersebut menghasilkan Indonesia cerdas dan kompetitif atau insan kamil atau insan paripurna. Tentunya yang dimaksud dengan insan Indonesia cerdas adalah insan yang cerdas secara komprehensif, yaitu cerdas secara spiritual, cerdas emosional, cerdas sosial, dan cerdas intelektual, dan cerdas kinestesis. Nah, apa sih maksud dari makna insan Indonesia cerdas? Di sini saya akan sebutkan secara detail apa yang dimaksud dengan cerdas dari visi misi dari Kemdikbud itu. Cerdas spiritual ialah beraktualisasi diri melalui oleh hati atau kalbu untuk menumbuhkan atau memperkuat keimanan, ketakwaan, dan akhlak mulia, termasuk budi pekerti yang luhur untuk kepribadian yang unggul ke depannya. Yang kedua itu cerdasan emosional dan sosial. Beraktualisasi diri melalui olah rasa untuk meningkatkan sensitivitas dan apresiatif akan kehalusan dan keindahan seni dari nilai-nilai budaya serta kompetensi untuk mengekspresikannya. Nah, yang ketiga adalah cerdas intelektual, yaitu beraktualisasi diri melalui pola pikir untuk memperoleh kompetensi dan kemandirian dalam ilmu pengetahuan dan teknologi. Yang terakhir adalah cerdas kinestesis, yaitu beraktualisasi diri melalui olahraga untuk mewujudkan insan yang sehat, bugar, dan bertaham, sigap, terampil, dan terintegritas. Nah, dari makna itu, Indonesia tentunya harus mempunyai hal yang berkompetitif untuk meningkatkan atau menghasilkan output sumber daya manusia yang berkualitas. Tentunya ada agen perubahan seperti harus produktif,
sadar akan mutu, berorientasi untuk global, dan pembelajaran sepanjang rakyat untuk menjadi rahmat bagi semesta alam. Di sini saya akan menceritakan dari jurusan yang saya ambil atau program studi, yaitu ilmu administrasi negara. Ilmu administrasi negara ini adalah mempelajari beberapa kebijakan publik yang ada di Indonesia untuk menjawab problematika masyarakat pada umumnya. Yang dimana tentunya kebijakan publik ini adalah menghasilkan jawaban dari sekian masalah yang ada di Indonesia. Contohnya seperti kemarin adalah kebijakan seperti PPKM. Tentunya pada saat pandemi COVID-19 itu membuat dunia adalah urgensi terhadap kebijakan terhadap social distancing dan penggunaan masker. Jadi sebagai aktor kebijakan, kita tentunya sebagai administrator ke depannya dapat memberikan kebijakan-kebijakan yang tepat sasaran dan memberikan pelayanan terbaik kepada masyarakat atau public service. Nah, teman-teman tentunya dari konsep itu, dari visi misi pendidikan Indonesia, tentunya Menteri kami pada saat ini bernama Pak Nadiem Makarim membuat sebuah program bagus, yaitu Kampus Merdeka atau disebut dengan Merdeka Belajar. Dan di mana khususnya pada mahasiswa, apalagi saya saat ini berstatus mahasiswa, sangat diberikan benefit atau manfaat dari Kampus Merdeka ini. Di dalam Kampus Merdeka memiliki banyak sekali kegiatan yang bermanfaat seperti student exchange kepada teman-teman yang ingin bertukar secara nasional di Indonesia ataupun luar negeri bernama ISMA. Tidak hanya itu, kita juga mahasiswa diberikan kesempatan untuk memperkenalkan dunia industri profesional atau dunia kerja pada saat masih di bangku kuliah, yaitu dimulai dari minimal semester 5 sampai ke atas. Nah, tidak hanya itu, kita juga diberikan beberapa program yang sangat bagus, yaitu dengan bernama adalah Kampus Mengajar, di mana kita belajar bagaimana menjadi tenaga pengajar untuk mengabdi kepada sekolah-sekolah dasar untuk memberikan pengetahuan secara umum kepada penerus-penerus bangsa Indonesia ke depannya. Tentunya output dari kegiatan Kampus Merdeka ini adalah memberikan merdeka belajar, antusiasme terhadap mahasiswa maupun murid ke depannya untuk bisa beraktualisasi pada diri, untuk upgrade yourself teman-teman, dan upgrade your grow up for your mindset, untuk memberikan bahwa dunia pendidikan itu luas dan kalian bisa untuk keluar dari zona nyaman untuk menciptakan sumber daya manusia yang berkualitas ke depannya untuk negeri pertiwi di Indonesia. Mungkin itu jawaban dari saya. Terima kasih. Ya, wah, sangat menarik ya. Terima kasih Saudara Yudi atas perkongsian yang sangat menarik dan terperinci. Sebenarnya bila saya dengar Yudi terang ni, membuatkan saya rasa menarik dan tertarik dengan pendidikan, cara pendidikan dan cara yang banyak program yang Yudi sertai itu. Jadi perkongsian yang dikongsikan oleh Saudara Yudi ni kita sangatlah berbeza dan saya sangat tertarik sebenarnya dengan pendidikan di sana. Jadi ingin saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada Cik Yudi, kepada Saudara Yudi atas kesediaan beliau untuk menghadiri sesi sembang santai pada malam ini. Akhir sekali, jika ada masalah dan silap, itu datang daripada saya, manakala yang baik itu semua daripada Allah SWT. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Terima Terima kasih Yudi. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih.